Сагистова телеканалы тақдим етады. Этборингиз маркасыда навбаттаги эксклюзив яңгилик. Элон бериш учун энди бизнинг офисимизга келиш шарт эмас. Диққат, энди элоныңызны тоғырдан-тоғыр Telegram bot каналымыз оркали йоллашингиз мүмкін. Нима деп ойлайсыз? Біз бұл тізімді неге яраттық? Сабабы оддий. Сізнің ұзақ күнгізні якын кіліш мақсадыда. Сізді савол пайда болушы мүмкін. Бұл қандай амалге ошырылады? Бұжыда оддий. Бұның үчін авала ойлик маошингіз жойлашкен пластик картангізні клик дасуруге улаген болушингіз лозым. Сагистова Telegram bot каналымызге кошылың. Элон беріш бандыны босың, өз элоныңызны язың. Сонгыра элоныңыз реклама қылынышы үчін сізге USSD кодлар юборлады. Улардан бірні таллап, чакру түгмесіні босасыз. Элоныңызы қанча көнге бергеніңізні ба телефон ракамыңызны язып кодырасыз. Біздің модератор сізге қонғырок қылады. Ба өз элоныңызны Сагистова телеканалы орқылы томоша қыласыз. Хозрок, біздің Telegram bot каналымызге азо болин ва өз элоныңызны йоллашты бошлин. Сагистова, факат сіздің манфаатыңыз үчін хызмат қылады.